Саха сиригэр медицина оҥкула биир бастакынан Тааттаҕа түспүтэ. Быйыл улууска доруобуйа харыстабылын 125 суһал көмө сулууспата төрүттэммитэ биэһэн сылларын туолулар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Билиҥҥи Таатта сирин доруобуйатын харыстабылын эйгэтин сайдыыта 125 сылынара өттүгэр Баайаҕа томтортон саҕаламмыта. Онтон 1906 сыллаахха саха бастакы бырааһын Прокопий Нестерович Сокольников дойду төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө иккис балыыһа тэриллэр. Бу курдук дириҥ историялаах улуус эмтиир эйгэтин ситимэ күн бүгүн тоҕус врачебнай амбулаториялаах, түөрт фельдшер-акушер пууннаах, биэс отделениелаах стационардаах, сэллигэ эмтиир диспансердаах, күҥҥэ 500 чека киһини көрөр поликлиникалаах. Улуустартан биир бастакынан перитониальнай диализ быар ыарыытын эмтиир хайысхалары олоххо киллэрэн турар. Бүгүн наставниктарбын көрөммүн наһаа үөрдүм уонна долгуйдум. Дьоммор-сэргэбэр барыларыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри, инники эрэли да сыаллара-соруктара ситэн сайдан истин диэхпин баҕарабын. Киһи доруобуйата чөлүгэр түһүүтүгэр бастакы идэтийбит медицинскэй көмө кылгас кэм иһигэр төһө сөптөөхтүк уонна толорутук оҥоһуллубута улахан суолталаах. Түргэн толкуй, сыысхала суох хамсаныы эрэйиллэр диэн отучча сыл суһал көмө эйгэтигэр үлэлээбит Демьян Халыев кэпсиир. Добросовестно үлэлиэххэ наада. Вызовы кэмигэр баран толоруохха наада. Тымныы буоллун, ардах буоллун, хаар буоллун, силлиэ буоллун, бурха буоллун барыта иһиммит тиийиэхтээхин буоллаа дии. Бу бүтэһик сылга ковид туран үлэбит наһаа элбээтэ. Ытык көлөрө иһигэр буолбакка, нэһилиэктэринэн, ханна ковид баар даҕаны, ханна тяжелый ыарыһах баар даҕаны, манна госпитализация буолла даҕаны сразу барабыт. Ол тухары биэссэрдэрбит, суоппардарбыт күн, күн аайы түбүгүрэн, үлэлэригэр санааларын, бэйэлэрин доруобуйаларын ууран туруннар, кыһаллан туруннар үлэлииллэр. Кэнники икки сыл эмчиттэргэ олус түбүктээхтик ааһан эрэр. Ол эрэн улуус үрүҥ халааттаах хаанньаллара тирээн турар соругу толорорго уонна ааспыт көлүөнэ үтүө үгэстэрин салгыы сайыннарарга толору бэлэмнэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.